Merhabalar, Papatyam Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yeleğin yapılışını paylaşacağım. Yeleğimiz 44-46 bedene uygun bir yelek. Cepli bir yelek. Şişle yaptım. 4,5 numara şişle. 3 parça halinden yapıyoruz. Sonradan parçaları birleştiriyoruz. Sağ sol ön parçaları ve arka parçası. Önleri 70 ilmek olarak başladım. Arkayı ise 140 ilmek olarak başladım. Ve dümdüz bir şekilde ördüm. Koltuk altı kesimini yapmadım. Ön kısımları da yakaya kadar dümdüz ördüm. Koltuk altı kesimi yapmadım. Burada kol kısmını düz bir şekilde ördüm. Salaş bir görüntü olsun diye. Yaka kesimini de buradan birer birer ilmek keserek devam ettim. Buraya kadar 73 sıra ördüm. Buradan sonra 35 sıra daha ördüm. Kol için. Bu şekilde. Kenarına da böyle tığla bir model uyguladım. Bunu siz farklı bir şey de uygulayabilirsiniz. Ya da hiçbir şey yapmaya da bilirsiniz. Bu şekilde ilik açmadık. Düz bir yelek çünkü. Böyle ceplerini yaptım. Şimdi ayrıntılı yapılışını göstereceğim. Bu yelek için toplamda 5,5 yumak ip gitti. 5 yumaktan bitti. 6. yumaktan da biraz kullandım. O şekilde eğer ki yumağınız yetmeyecekse biraz ben uzun yaptım. Biraz daha kısa yapabilirsiniz. O zaman 5 yumak tam yeterli olabilir. Evet, böyle yeleğimiz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açık tutabilirsiniz. Şimdi yeleğin yapılışına geçiyoruz. Evet, öncelikle yeleğimizin modelini göstereceğim sizlere. İstediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Böyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ilmek başladım ben. Sadece çok basit bir model çünkü. Bu şekilde yapıyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters bir düz, sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu şekilde. İkinci sırada yine bir ters bir düz. Düz olanların düz, ters olanları ters olarak örüyoruz. Bir ters bir düz, bir ters bir düz, bir ters bir düz, son ilmeği de düz olarak örüyoruz. Bunlar kenar ilmek. 2 sıra aynı şekilde yaptık. Ters olanları ters, düz olanları düz bir şekilde. Şimdi bu sırada ilk ilmeği yine örmeden alıyoruz. Değiştiriyoruz. Ters olanları düz yapacağız. Düz olanları ters. Ters olanları düz. Düz olanları ters. Bu sırada böyle. Son ilmeği yine kenar ilmek olarak düz olarak örüyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine bu ikinci sırada da yine düz olanları düz, ters olanları ters örüyoruz. Bu şekilde her iki sırada bir değiştiriyoruz yönlerini. Şimdi burada yine düz olanları, düz görünenleri ters örüyoruz.
ters görünenleri düz. Düz görüneni ters, ters olanı düz. 2 sırada bir değiştiriyoruz örgünün lastiğin yönlerini. Yine burada ters olanı ters, düz olanı düz. Bu şekilde. Şimdi 2 sıra ördükten sonra yine değiştiriyoruz. Ters olanı ters, düz, düz olanı ters öreceğiz. 2 sıra ters ördük. Şimdi bunu düze çevireceğiz. Düz, düz olanı ters. Bu ikili pirinç örneği. Evet, bu şekilde modelimiz böyle. Bu şekilde yeleğimizi böyle başladık. Kenar patını ayrıyeten yapmamıza gerek kalmıyor. Zaten lastik bir model. Bu dümdüz olarak 70 ilmek olarak başladım. Bu bir önü. 30 sıra bu şekilde sayıyoruz, sıraları şaşırmamak için. Böyle çapraz şekilde. Bu şekilde saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 30 sıra yaptım. 30 sıra şimdi cep yapacağım bu yeleğimize. Bu şekilde. Diğer ön kısmını da yaptım. Cebimiz, pardon, bu tarafa ait. Cebi bu şekilde yaptım. Gizli cep. Böyle ön tarafa daha yakın olması gerektiği için şöyle buradan 18 ilmek yaptık. Sonra cebin kesimini yaptım. 24 ilmek cep kesimi yaptım. Burada da şimdi bu tarafa gelmesi gerektiği için bu öne yakın olan kısımda 18 ilmek, bu arkaya yakın olan kısımda ise 28 ilmek var. Ortada da 24 ilmek. Yani 24 ilmeği keseceğiz. Burada da buraya yakın olması gerektiği için 28 ilmek yapıp örüp sonra 24 ilmeği keseceğiz. Cep kısmını yapacağız şimdiki. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. Burada 2 ilmek, 2 sıra düz yaptığım için şimdi tam tersini yapacağım. Ters olanları düz, düz olanları ters öreceğim. Böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Burada da 24 ilmek keseceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Burada 18 ilmek kalması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Tamam. Bu şekilde şimdi keseceğiz.
Şöyle 2 ilmek örüp birini diğerinin üzerinden geçiriyoruz. Bir düz örüyoruz. Kesiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde 24 ilmek keseceğiz. Sonra tekrar göstereceğim. Evet, 18 ilmek kalıncaya kadar kestim. Şimdi örmeye devam ediyorum bu sırayı. Bu şekilde bitiriyoruz. On 18 ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi cebine ekleyeceğiz. Şöyle cep kısmı. Daha önceden ördüm bunu, 24 ilmek olarak başlıyoruz. Aynı burada kestiğimiz ilmek sayısı kadar. Toplamda 30 sıra olarak ördüm. Otuz sıra ördüm. 24 ilmek başladım. 30. Evet, şimdi cebine ekleyeceğiz. Burada bu örgümüzün ters tarafı, ekleyeceğimiz kısım. Bu da cebin ters tarafı. Daha önceden ördüm. 30 sıra olarak ördüm. Burada 24 ilmek başladım. 30 sıra ördüm. Yine aynı numara şişle ördüm. 4,5 numara şişle. Bu şekilde birleştireceğim. 18 ilmeğimizi ördük. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi burada ikinci sırayı, yani ikinci örneğin ikinci sırasındayız. Burada da aynı şekilde olması gerekiyor. Burada da örneğin ikinci sırasını gidiyoruz. Eğer ki denk gelmezse bir sıra sökebilirsiniz. Bu şekilde bir düz, bir ters, en son ters ördük burada. Burada düz öreceğiz. Ama ikisi de aynı denk geldiği için burada ikisini birlikte öreceğim. Şöyle. Bunun ters olması gerekiyor. Bir ters, bu da ters. Böyle birleştirebiliyoruz. İkisi de ters bir şekilde örüp birleştireceğiz. Böyle. Şimdi bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters. Böyle devam edeceğiz. Ben bunu 25 ilmek başladığım için, yani yanlışlıkla 24 ilmek yapmam gerekiyor. 25 ilmek yapmışım. Bu yüzden birleştirdim. Yoksa ilmek eksilir. Eğer normal şartlarda birleştirirsek zaten 70 ilmek olması gerekiyor. Onun için
böyle devam edip birleştireceğiz. Burada bir ters, bir düz, burada bir ters kaldı. Bu şekilde. Tamam, doğru denk geldi. Zaten bir ilmek fazla ördüğüm için onu burada birleştirdim. 24 ilmek kestim, 25 ilmek yapmıştım. O yüzden onu orada birleştirdik. Burada da normal bir şekilde devam ediyoruz. Bir düz, bir ters ve bir düz. Bu şekilde bu sırayı da 28 ilmeğimiz var bu tarafta. Onu da örüyoruz. Bu şekilde. Birleştirdik. Böyle cep kısmını yapmış olduk. Böyle gizli cep. Arkadan da bu şekilde dikeceğiz. Önceden nereye dikeceğimizi belirleyip böyle kenardan böyle her tarafını diktiğimiz zaman tam bir gizli cep oluyor böyle. Bu şekilde. Böyle arkadan. Bundan sonra normal düz aynı modelin akışına göre devam edeceğiz. Şimdi 2 sıra aynı şekilde örüyoruz. Diğer 2 sırayı tam tersini örüyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. 2 sıra ters ördük. Şimdi düz örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Düz olanları ters, ters olanları düz olarak örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Modelin gösterdim zaten, o şekilde devam edecek. Pardon, bazen yanlış yapabiliyoruz. Ters, düz, ters, düz. 2 sıra düz. Diğer 2 sırayı aynı yönde yapıyoruz. Diğer 2 sırayı tam tersi yönünde. Modelimiz bu şekilde. Cebi de bu şekilde yaptık. Böyle örmeye devam. Cep kısmını da birleştirdik. Böyle devam ediyoruz. Bu cep kısmını belli bir sıraya kadar şöyle göstereyim. Burada 1 2 3 4 5 6 7 sıra normal modeli örüyoruz. Geri kalan 23 sırayı da düz olarak örüyoruz. Böyle. İlk 27 sırayı düz örüyoruz. 23 sırayı düz örüyoruz. Kalan 7 sırayı da model uyguluyoruz ki böyle birleştirdiğimiz zaman çirkin bir görüntü olmasın diye. Aynı şekilde modelin görüntüsü olacak. Hem de gizli cep olduğu için zaten fazla belli de olmayacak. Böyle modelimiz.
Daha sonra dikilişinde belki gösteririm size. Yaka kısmına gelinceye kadar bu şekilde artık normal düz örgü olarak öreceğiz. Böyle yaka kısmını da burada koltuk altının kesimini yapmadım çünkü biraz salaş bir yelek olacak. O yüzden böyle dümdüz ördüm kol kısmını. Yaka kısmını da buradan belli bir sayıya geldikten sonra böyle iki tane örüp sonra kesiyoruz. Orayı da göstereceğim size. Bu şekilde örmeye devam edeceğim yaka kısmına kadar, sonra tekrar göstereceğim. Evet, cep kısmını bu şekilde birleştirdim. Cebi yaparken 30 sıra diye yani 30 sıra yapıyoruz demiştim. 24 ilmek başlıyoruz, 30 sıra yapıyoruz. Buradaki 30 sırada bu şekilde 30 sıra demiştim. Aslında 60 sıra. Sadece model olarak saydığımızda 30 tane model olarak gözükecek. Cebi keseceğimiz yere kadar. Bu şekilde sayıyoruz. 1, 2. Normalde 2 sıra oluyor bunlar. Düz olanları saydığımız zaman 2, 2 oluyor. Yani 2, 4, 6, 8, 10. O şekilde devam ediyoruz. Ama model olarak saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 böyle çapraz bir şekilde sayacağız. 30 sıra olduğunda model, yani sıra olarak 60 sıra, model olarak 30 sıra gözüküyor. O şekilde cebi de 30 sıra yapıyoruz. Burada tek tek saydığımızda 30 sıra. Bunları 2 2 sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 14. sırada birleştirme yapıyoruz çünkü. Burada 27 sırayı pardon 17 sırasını düz olarak örüyoruz. 13 sırasında model olarak örüyoruz. 17 sıradan sonra modeli başlıyoruz. Sonra bitiriyoruz. Buradaki düz tarafta görüntüsü güzel olsun diye, zaten gizli cep olduğu için çok belli olmasın diye hepsini düz olarak örmüyoruz. Bu şekilde örüyoruz. Yani karışıklık olmasın. Burada model olarak gözükmesi, yani modelleri sayıyoruz. 30 tane model. Toplamda 60 sıra oluyor. Ama cebi 30 sıra olarak yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra da birleştirip devam ediyoruz. Ta ki yaka kısmına gelene kadar. Yaka kısmını da yine nasıl kesildiğini size göstereceğim. Burada bu şekilde kestim. O kısmını yine göstereceğim size keserken. Evet, buradan itibaren buradan saymaya başlıyoruz. Toplamda 76 sıra yaptıktan sonra yaka kesimini yapıyoruz. Burada düz tarafa denk geldi yaka kesimi. Ama burada ters taraftan keseceğiz. Burada şöyle yaptım. İlk ilmeği aldım. İkinciyi ters ya da düz, nasıl denk geliyorsa o şekilde aldım. Üçüncüyle dördüncüyü birlikte kestim. İlk sırada kesme yaptığımız zaman yamuk olacağı için bu şekilde kestim. Şimdi burada da aynı şekilde yapacağız. Şöyle ilk ilmeği örmeden alıyoruz. İkincisi ters öreceğiz. Üçüncüyle dördüncüyü birlikte öreceğiz. Ama böyle tersten örmemiz gerekiyor, aynı buradaki gibi olması için. Bu şekilde bu kestiğimiz sıra düz bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Burada düz tarafta kesme yaptık. Dileğin bir tarafında.
Diğer tarafında ters tarafta kesme yaptığımız için tersten kesiyoruz. Bu şekilde. Sonra bu 2 sıra düz, 2 sıra ters şeklinde devam edeceğiz. Şimdi yine ikinci sıradayız. Bir ters, bir düz. Yani modeli normal örmeye devam ediyoruz. Buraya kadar aynı şekilde öreceğim. Dönüşte yine öreceğim. Çünkü koltuk altı kesimini yapmayacağız. Düz salaş gözükmesi için burayı bu şekilde dikeceğim. Parçalarını sadece yaka kesimi yapıyoruz. Dönüşte tekrar göstereceğim. Evet. Tekrar dönüş kısmındayım. Yani düz tarafındayım. Burada kestiğimiz yere geldiğimizde, yani 3. ilmekte son 3 ilmek kala, bunu her zaman burası denk gelmese de ters, düz ters şeklinde yapıyoruz. Ancak burada denk gelmese bile bu 3. son 3 kalan ilmeğin 3.'sünü düz olarak örüyoruz. Burada yine ters öreceğiz. Son ilmeği de düz olarak örüyoruz. Şimdi burada ters tarafındayız. Burada yine keseceğiz. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. İkinci burada düz denk geliyor. Nasıl denk geliyorsa o şekilde örüyoruz. Bunu 3. ilmeğimizi ters öreceğiz yine. Böyle. Düz tarafta da şöyle ters öreceğiz. Düz tarafta hep bu ilmeği, bu tarafta kestiğimiz ilmeği düz öreceğiz. Denk gelse de gelmese de, yani bazen ters düz şeklinde örüyoruz ya, ancak burada ters, mesela düz ördük, sonra ters örmemiz gerekiyor. Bu ilmeğe denk geldiyse yine bunu düz öreceğiz. Böyle devam edeceğiz. Şişimizin üzerinde 45 ilmek kalıncaya kadar keseceğiz. Sonra da birkaç sıra daha bu şekilde öreceğiz. Yani bu yine bu ilmekleri saydığımızda, kesmeye başladık, sonra toplam 35 sıra olduğu zaman bitireceğiz yeleğimizi. Burada ilmekleri kesmiyoruz. Çünkü birleştireceğiz arka tarafıyla. Normalde bu 35 sıra değil, yani bu 2 sırada bir, ilk sırada örmeden alıyoruz, sonra dönüşte ördüğümüz için 2 sırada bir sıra oluyor. Kolaylık olsun diye bu şekilde sayıyoruz. 1 2 3 4, bu kenarlarını sayarak devam ediyoruz. Bu şekilde koltuk altı kesimi yapmayacağız. Dikme kısmını yine göstereceğim size. Evet, toplamda 37 sıra oluncaya kadar ördüm bu kısmı. Burayı arka kısmıyla birleştireceğim. Burada şu kenardaki bu ilmekleri sayarak 37 tane olduğunda tamamlıyoruz. Bu kesme işlemini de 45 ilmek kalıncaya kadar devam ediyoruz. 45 ilmekten sonra normal 37 sıraya tamamlayana kadar tekrar örüyoruz. Bu şekilde ön kısmı. Şimdi cep kısmını da bu şekilde dikeceğiz. Böyle. Kenarlarını da aynı şekilde dış kısımdan dikeceğim. Onu göstermek istiyorum. Böyle bir kenarını diktim. Böyle üst kısmını da birleştirdim. Böyle bu şekilde örerek birleştirdim. Şimdi diğer kısmını birleştireceğim. Sonra da
cep kısmını önce cebi dikelim, sonra birleştirelim. Evet, cep kısmını bu şekilde birleştiriyoruz. Böyle aynı hizada bu çengelli iğneleri taktım ki tam aynı hizada dikmeyi başaralım diye. İsterseniz ince bir iple dikip sonra üzerinden de geçebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Böyle her ilmeği bu şekilde dikeceğiz. Bu şekilde her ilmeğin arasından geçirerek etrafını böyle dikeceğiz. Böyle devam edeceğiz. Evet, cebini diktim bu şekilde. Şimdi birleştirme yapacağız. Omuz kısmını. Böyle ters taraftan birleştiriyoruz. Örerek birleştireceğiz. Bu şekilde. Bir önden bir arkadan ilmek alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bu şekilde. Tekrar bir önden bir arkadan ilmek alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz ve kesiyoruz. Bir önden bir arkadan ikisini birlikte örüyoruz ve kesiyoruz. Bu şekilde 45 ilmeği bu şekilde keseceğiz. Böyle. Evet, şimdi bu kenarını dikeceğiz. Bu kenar dikmeyi de ön kısımdan yapıyoruz. Böyle bir bu taraftan ilmek alıyoruz. Bir diğer taraftan bu şekilde bir buradan bir diğer taraftan bir bu taraftan bir diğer taraftan bir önden böyle devam edeceğiz. Bir bu taraftan bir bu taraftan ilmeklerin içerisinden geçiyoruz. Bu şekilde böyle dikiyoruz. Böyle. Evet, yeleğimizi bitirdim. Bu şekilde kenarlarına da böyle bir model yaptım. Tığla.
3 zincir çekip aynı yere 2 trabzan yaptım ve 2 zincir 2 zincir ileri gidip direkt battım. Sonra tekrar 3 zincir çekip tekrar aynı yere 2 tane trabzan yapıyoruz. Ondan sonra direkt batıyoruz 2 zincir ilerisine. Bu şekilde modelimiz. Bütün etrafını çevirdim. Böyle 44-46 bedene uygun bir yelek oldu. Cepleri bu şekilde. 5 yumaktan biraz fazla gitti. Yumak 5,5 gibi. Böyle. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.